Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм адӕм. Прокурорты басгӕрстыты рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны сӕхгӕдтой газӕй ифтыгъд артаджы дыууын станцӕйы. Ӕдӕппӕтӕй ӕркастысты фӕндзай станцӕмӕ. Специалисттӕ иртӕстой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттыты уавӕр, зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕмӕ промышленнон хуызы ӕдасдзинад. Цӕстдарджытӕ рабӕрӕг кодтой 200 аиппӕй фылдӕр. Ныхасӕн Джызӕлы артаджы станцӕтӕй иуы бардӕттӕг гӕххӕттытӕ уӕвгӕ дӕр нӕ разынд. Хъӕндзинӕдтӕ алы ран дӕр сты иухуызон. Сагъӕсы фтауы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цӕуынц ӕмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ кӕй нӕй, уый. Иуӕй-иу колонкӕтӕ та ныззӕронд сты ӕмӕ сӕ хъӕуы баивын. Цӕстдарджытӕ сӕ иртӕстытӕ снысан кӕнынц рагацау. Артаджы станцӕты хицӕуттӕн сӕм сӕ бон вӕййы сӕхи бацӕттӕ кӕнын. Афтӕ куы нӕ уаид, уӕд бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕндӕрхуызон уаиккой. Ныртӕккӕ тӕрхондоны уынаффӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууын фондз артаджы станцӕйы. Сӕ фылдӕр кусын райдайдзысты ӕппӕт аиппытӕ куы аиварс кӕной, уӕд. Цӕгат Кавказы Энерго та Алагиры районы хӕдзӕртты сарӕзта рейдтӕ. Сӕ нысан у электрон тых кӕм давынц ӕмӕ хӕсты афойнадыл кӕм нӕ фидынц, ахӕм хӕдзӕрттӕ рабӕрӕг кӕнын. Иу хӕдзарӕй пъырыстыфтӕ сӕ хӕсы ныхмӕ байстой телевизор ӕмӕ гӕрзтӕхсӕн машинӕ. 10 боны мгъуыдмӕ фиддонтӕ куы бахӕссой, уӕд сын сӕ фӕстӕмӕ ратдзысты. 15 хӕдзарӕн арвыстой сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ. Кусӕг къорд каст, электрон тых ӕнӕнымадӕй чи хардз кӕны, уыцы хӕдзӕрттӕм дӕр. Йӕхи гъдауӕй рухс чи бауагъта, уыдоны электрон тыхӕй уый фӕстӕ фӕиппӕрд кӕндзысты. Цӕрджытӕ хаттӕй-хатт саразынц алыгъуызон схемӕтӕ, цӕмӕй электрон тых нымайыны нысангонд ма цӕуа, уый тыххӕй. Ахӕмты Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ куы рабӕрӕг кӕной, уӕд сыл скӕндзысты акттӕ. Афтӕмӕй уыдон ӕфхӕрд баййафдзысты. Иуӕй-иу хӕдзӕртты нымайӕнтӕ та ма дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн, нал кусынц ӕмӕ сӕ хъӕуы баивын. Ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ расидтысты цӕрджытӕм, цӕмӕй фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, фӕндӕгтыл цӕугӕ къӕрцхъусдӕр уой. Хӕдтулгӕтӕ нысангонд цы у, уымӕй тагъддӕр хъуамӕ ма скъӕрой. Уӕлдайдӕр фӕзилӕнтӕм, хидтӕм ӕмӕ фистӕгцӕуджыты ахизӕнтӕм хӕстӕг рӕтты. Уыимӕ ма паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ курынц шофыртӕй, цӕмӕй рагацау сӕ цӕлхыты цӕттӕдзинадмӕ ӕркӕсой. Уый хынцгӕйӕ фистӕгцӕуджытӕ дӕр цӕмӕй рухсдӕттӕн нысантӕй пайда кӕной. Бахъуаджы рӕстӕг исты фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд, уыдон та хъуамӕ хабар кӕной сӕрмагонд службӕтӕм. Нырон цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы рцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕртӕй иу цалдӕр хабары. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Паддзахадон автоинспекцийӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй 2002 азы фыццӕгӕм октябры шофыры бардӕттӕг гӕххӕтт райсынмӕ фӕзыл экзамен нал дӕтдзысты. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд проект. Уӕрӕсейы паддзахадон автоинспекцийы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ӕхгӕд фӕзыл фӕлварӕн нал дӕтдзысты Б, С, Д категоритӕн. Раздӕр мидхъуыддӕгты ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад фӕнд кодтой площадкӕ ӕмӕ горӕт зӕгъгӕ къӕпхӕнтӕ баиу кӕнын. Безопасное колесо 2010 зӕгъгӕ конкурс скъоладзауты хсӕн сарӕзтой Дыгуры районы хайады пъӕлицӕйы кусджытӕ. Инспектортӕ районы администрацийы фӕсивӕдон хайады уӕнгтимӕ сывӕллӕттӕн сарӕзтой ерыстӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой авд командӕйы. Се хсӕн Дигорайы фыццӕгӕм, ӕртыккӕгӕм скъолатӕй Дур-Дур, Сындзыхъӕу, Мустыздӕх ӕмӕ Урсдоны скъолаты ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕд равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ хорз зонынц. Жюрийы уӕнгты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Дигорайы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Дыккаг бынат бацахста Светофор зӕгъгӕ командӕ Сындзыхъӕуӕй. Ӕртыккаг къӕпхӕны аккаг систы Дур-Дуры сывӕллӕттӕ. Скъоладзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой ӕрмӕст фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ зонынӕй нӕ, фӕлӕ ма фыццаг медицинон ӕххуыс куыд бакӕнын хъӕуы, уымӕй. Уыимӕ ма архайдтой сфӕлдыстадон конкурсты дӕр. Хъазты кӕронбӕттӕны командӕты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фидӕн аз фыццӕгӕм январы Паддзахадон Думӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фӕллойадон чингуытӕ фӕзындзысты электрон хуызы. Ног хуызмӕ гӕсгӕ кусӕджы фӕллойады тыххӕй хъусынгӕнинаг куыстдӕтджытӕ ӕрвитдзысты пенсион фондмӕ. Фӕлӕ куыстуаты разамонджытӕн бар ис электрон хуызӕй ма спайда кӕнын. Уый тыххӕй хъуамӕ фехъусын кӕной фидӕн аз ӕртынӕм июльмӕ. Хуссар Ирыстоны сараздзысты 10 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Уый къухы бафтыд республикӕйы инвестицион программӕйы руаджы. Уый тыххӕй пресс-конференцийы рӕстӕг фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Зӕгъойты Эдуард. Уыимӕ ма Дзау ӕмӕ Знауыры сараздзысты дыууӕ 18-фатерон хӕдзары. Ног объекттӕ срӕвдз уыдзысты ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Республикӕйы социалон цӕрӕнуӕтты арӕзтад у хицауады сӕйраг хӕстӕй иу. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕттӕ арӕзт уыдзысты ног азмӕ арӕзт мадзӕлттӕм. Паддзахадон Кремлы галуанмӕ ног азы бӕрӕгбоны архайдзысты автоскъоладзауы. Мадзал ацӕудзӕн дыууын фӕндзӕм декабры. Сывӕллӕттӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтмӕ арӕзт уыдзысты дыууын дыккӕгӕм декабры. Семӕ дыууӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ медицинон кусӕг афтӕмӕй. Кремлы галуаны бӕрӕгбоны архайыны бар уыдзӕн, ӕххуысцух бинонты чи хъомыл кӕны, уыцы сабитӕн, уыимӕ ма сидзӕртӕн ӕмӕ ахуырады хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи исы, уыдонӕн. Балцмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц. Фӕсивӕды спортивон скъола «Юность» футболисттӕ Уӕрӕсейы чемпионаты бацахстой ӕртыккаг бынат. Ӕрӕджы Сочийы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты спортивон скъолаты хсӕн цы ерыстӕ цыд, уыдон. Уым ӕртыккаг бынаты аккаг систы нӕ республикӕйы спортсментӕ. Къордты къӕпхӕны Дзулаты Игорь ӕмӕ Дзуццаты Аланы хъомылгӕнинӕгтӕ дыууӕ хатты рамбылдтой, стӕй ӕртыккаг хъазты сӕ хыгъд рауад хӕрӕгсаст. Афтӕмӕй рахызтысты плей-оффмӕ. Иу цыппӕрӕм хайы кӕронбӕттӕны та командӕ йӕхи иттӕг хорз равдыста. Уӕдӕ ӕрдӕгфиналы та нӕ республикӕйы футболисттӕ Ярославлы командӕйы разӕй ауагътой. Фӕлӕ уӕддӕр ӕртыккаг бынат нӕ республикӕйы ӕвзонг спортсментӕн сӕ къухы бафтыд. Голкипер Зӕгъойты Олегы руаджы лӕппутӕ фӕуӕлахиз сты Самарайы клуб «Крылья Советов-ыл». Афтӕмӕй Ирыстоны командӕ хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы тыхджындӕр футболон скъолаты хыгъдмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Пӕрӕстаты Зауыр ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нымад ӕрцыд турниры хуыздӕр футболистыл. Национ музейы бӕстыхай дарддӕр цӕуынц егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кӕронмӕ фӕуыдзысты 2009 азы райдиан. Уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цы уавӕры сты, ууыл ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бахӕс кодта ӕппӕт куыстытӕ мӕйы кӕронмӕ фӕуын. Музейы рацарӕзтӕн рахай кодтой 97 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй республикон бюджетӕй 8 милуан соммӕ ввахс. Бӕстыхайы ӕддаг бакаст аив кӕнынц, зӕронд конструкцитӕ ногӕй ивынц, зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ ӕвӕрынц. Арӕзтадон куыстуаты разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыстытӕ дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. 200 квадратон метры бындур сӕвӕрдтой. Куыстытӕ дзы иу минут дӕр нӕ лӕууынц. Сӕйрагдӕр у музейы историон хуыз бахъахъхъӕнын. Уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайы ӕддаг бакастмӕ уӕлдай ӕргом раздахдзысты. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм профессионалон училищейы хуыйджыты къорды студентты ӕрмӕст хуыйын нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма сӕхи фӕлварынц куклатӕ кӕнынмӕ дӕр. Ныртӕккӕ ахуыргӕнӕндон куыд ифтонг у, уый студенттӕн дӕтты фадат сӕ фӕлтӕрддзинад уӕлдӕр кӕнынӕн. Ныры онг дзы цы къорд кусы, уый та ӕрвылаз дӕр хорзӕхгонд цӕуы кады гӕххӕттӕй ӕмӕ сертификаттӕй. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Айдӕн ноджы бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Черчесты Гаянэ нӕ республикӕйы фӕндзӕм профессионалон училищейы кусы 2005 азӕй нырмӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у мӕнӕ ацы студентты хуыйын сахуыр кӕнын, мӕ афтӕмӕй куыстуӕттӕм профессионалон хуыйджыты цӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕрмӕст студенттимӕ нӕ кусы Черчесты Гаянэ, фӕлӕ ма скъолаты ахуырдзаутимӕ дӕр. Ныр сӕм цалдӕр азы дӕргъы ис ӕрмдӕсныты къорд. Мах архайдтам бирӕ конкурсты. Зӕгъӕм, нӕ фыццаг куыст куы аластам, уӕд нӕм диссаг касти, кӕй дзы архайӕм, уый. Абонимӕ абаргӕйӕ, уый стыр ӕнтыстдзинад нӕу, фӕлӕ ныр хуыздӕр цӕттӕ стӕм. Цы равдисӕм, уый нӕм ис. Черчесты Гаянэйы разамындмӕ гӕсгӕ студенттӕм ныры онг ис бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уыдон канд адӕймаджы дзаумӕттӕ хуыйын нӕ зонынц, фӕлӕ ма сӕ арӕхстдзинад фӕлварынц куклаты дзаумӕттӕ хуыйынмӕ дӕр. Черчесты Гаянэ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕртыккӕгӕм курсы цы студенттӕ ис, уыдон рагӕй бӕллыдысты исты ног хъуыдыйыл бакусынмӕ. третьем курсе мы решили... Хуыйын куы базыдтой ацы чызджытӕ, уӕд баныхас кодтам, тагъд рӕстӕджы куклатӕм кӕй рахиздзыстӕм, уый. Уый мӕ ма нӕ бафӕндыд нӕ куыст Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеимӕ сбӕттын. Афтӕмӕй райдыдтам куклатӕ ӕмӕ сӕ дзаумӕттыл архайын. Ацы куклатӕ иумӕ дыууӕ конкурсы уӕлахиздзаутӕ не сты Обилимпикс, модӕйы дизайн, Шаг в будущее ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр конкурстӕ. Куклатыл куыстой ӕртӕ мӕйы. Фыццаджыдӕр уал сбӕлвырд кодтой, цӕйас уыдзӕн кукла, уый. Дарддӕр та йын сарӕзтой каркас. Уый фӕстӕ та йын райдыдтой хуыйын дзаумӕттӕ. Цӕмӕй сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр уа, уый тыххӕй ацы студенттӕ бацархайдтой конкурс «Пульс моды-йы». Сӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ уыд, райстой фыццаг бынат. Ныр дӕр та ацы къорды студенттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Фестиваль «Студенческая весна» кӕй хонынц, уымӕ та цӕттӕ кӕнынц япойнаг дзаумӕтты коллекци. Уымӕй уӕлдай ма ацы къорд хуыйынц «Тильда», зӕгъгӕ, куклатӕ дӕр. Разных-разных тканей. Мах архайӕм алыхуызон хъуымӕцтӕй. Мӕнӕ мӕ къухы цы тильдӕ ис, уый кодтам мӕйы дӕргъы. Хъуамӕ уал сывӕллӕттӕ сахуыр уой ӕппӕт лыстӕг хицӕндзинӕдтимӕ архайын, стӕй та уӕд рахизой иннӕтӕм. Ныртӕккӕ дзы студенттӕ архайынц, ис сӕм сӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Фӕнды сӕ базонын хорз хуыйын, стӕй ма уымӕй уӕлдай сӕрмагонд коллекци саразын. Мӕ фыццаг куыст уыди джинсовый юбкӕ. Фӕкуыстон ыл иу хсӕз боны афтӕ. Фыццаг хатт мын уыди зын, ӕмӕ мын ахуыргӕнӕг ӕххуыс кодта, иумӕ скодтам, стӕй дарддӕр райдтам хуыйын къабатӕ. Цалынмӕ студенттӕ кусгӕ кодтой, уӕдмӕ та сын ӕхсызгон лӕвар. Ӕрӕджы цы конкурсы бацархайдтой, уырдыгӕй сын ӕрбарвыстой сертификаттӕ. Бонтӕ хорз уыд, бонтӕ хорз. Мӕнӕ уӕм диссаджы хорз хабаримӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕртӕккӕ мах уыдыстӕм ахуырады министрады. Ӕмӕ мӕнӕн бахӕс кодтой мӕнӕ хӕдон училищемӕ ласын ӕмӕ сӕ сымахӕн раттын. Ӕмӕ гъер дӕр училищӕйы кусӕг патриот куыннӕ ныццин кодтаин. Ӕмӕ диссаджы хъӕбыстӕ мӕнӕ арфӕтимӕ ацы сертификаттӕ рахастон. Ацы училищейы бындурыл дыккӕгӕм аз цӕуынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ ерыстӕ. Уыимӕ ма студенттӕ архайынц кафӕн дзаумӕттӕ хуыйынмӕ дӕр. Вы посмотрели? Куы йӕ фениккат, сӕ ахуыргӕнӕг сӕ куыд ахуыр кӕны подиумыл цӕуын, уый. Дзӕгъӕлы нӕ ахуыр кӕнынц сӕхи ууыл. Ацы чызджытӕ ма сты дизайнертӕ дӕр. Сӕ ном Элит. Ацы фӕсивӕд цӕттӕ сты ног зонындзинӕдтӕм ӕмӕ сӕм тырнынц. Афтӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕны. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уал эфиры цыбыр рекламӕ нӕ уазӕг чи у, уый базондзыстут. Йӕ фӕстӕ банхъӕлмӕ кӕсут рекламӕ тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ профцӕдисты ӕмгуыстады тыххӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд наукон-практикон конференцийы. Тымбыл стол аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты кусджытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы профцӕдисты змӕлд. Ӕмбырды бацархайдтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ, алыгъуызон къабӕзты профцӕдисты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Ныхасы сӕр профцӕдисты куыст парахат кӕнын, сӕ ахадындзинады тыххӕй адӕмӕн фехъусын кӕнын. Архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй профцӕдисты ӕмӕ хабархӕссӕг фӕрӕзты хъӕуы иумӕ кусын. Уый фӕдыл баныхас кодтой сӕрмагонд архайд сног кӕнын. Профцӕдисты ахадындзинадыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазӕгимӕ абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисы сӕрдар Тезиаты Таймуразы. Таймураз, де зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай нӕ студимӕ. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн ма зӕгъ, фӕнысанӕй кӕнӕм, профцӕдисты сӕйраг хӕс цы у? Нӕ сӕйраг куыст у хуымӕтӕджы адӕм, кусӕг адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ куысты бынӕтты нывдонлӕн куыд кусой, цӕмӕй сӕ куыстӕн исой хорз мызд. Цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнут? Фылдӕр иуыл архайӕм. Ну, фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, дзурӕм нӕ куысты лӕвӕрд чи кусы администрацитимӕ, семӕ ныхас кӕнӕм, куыд хуыздӕр бакӕнӕм, куыд хуыздӕр нӕ кусджыты сӕ уавӕртӕ куыд хуыздӕр скӕнӕм, иуыл ныхас фӕкӕнӕм ӕмӕ бафыссӕм гӕххӕттӕ, соглашениетӕ, договортӕ ӕмӕ уыцы гӕххӕттмӕ гӕсгӕ нӕ куыст аразӕм. Наукон-практикон конференци ӕрвылаз фӕцӕуы, абон ацыд. Абон фыццаг хатт ахӕм ӕмбырдӕн уыди ахӕм конференци нӕ профцӕдисты уӕнгтыл фыццаг хатт. Мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамонджытӕн, фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн Мӕхӕмӕтты Ахуырбегӕн, Хабалты Фатимӕйӕн, Туаты Бертӕйӕн, кӕцытӕ ацы конференци сарӕзтой, мӕнӕ фӕхуыдтой нӕ уӕнгтӕ, нӕ профцӕдистӕ, цӕмӕй мах дӕр аныхас кӕнӕм, нӕ хъуыдытӕ цӕмӕй зӕгъӕм, куыд хуыздӕр кусӕм, куыд хуыздӕр нӕ куыст ӕвдисӕм адӕмӕн, цӕмӕй адӕм ӕмбарой профцӕдисты куыст цӕуыл уый. Ӕмӕ цӕуыл ӕрныхас кодтат, цавӕр ахсджиаг фарстатыл? Ахсджиаг фарстатӕ уыдысты фылдӕр мах сидтыстӕм хъӕуыл, цӕмӕй нын нӕ куыст арӕхдӕр ӕвдисой, цӕмӕй адӕм зоной, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ республикӕйы журналисттӕ, телеуынады кусджытӕ, газеты кусджытӕ нӕ куыстын фылдӕр хъуамӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕной, адӕм ӕвдисой. Махӕн профцӕдисты цыдӕртӕ ахӕм фӕрӕзтӕ нӕхӕдӕг дӕр фӕцӕуӕм ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц социалон сетьты нӕ фӕсивӕд нӕ ӕрыгон фӕлтӕртӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ма кӕсынц социалон сеттӕм. Ма Инстаграмы, Фейсбукты, ӕндӕр социалон сетты нӕм куыст ӕвдисӕм еуыл. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ма хуыздӕр уаид, цӕмӕй арӕхдӕр ӕвдисой нӕ куыст телеуынады, газетты мыхуыр цӕуой нӕ куысты. Ӕнӕмӕнг уым дӕр ма социалон хызӕгты дӕр ма социалон хызӕгты та уӕ куыст цы хуызы ӕвдисут, ома уыцы куысты тыххӕй ма бӕстондӕр радзур. Ӕз махӕн у нӕ отрасль бюджетты кӕй фӕхонынц, ахӕм ахуырад ӕмӕ наукӕйы отрасль. Ӕмӕ фӕдзурӕм нӕ хицауадимӕ, депутаттимӕ, цӕмӕй сӕ мызд бюджетты куыст ахуыргӕнджытӕн, наукон куыстытӕн фӕфылдӕр кӕной, уый тыххӕй. Цӕмӕй фӕфылдӕр кӕной, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъӕуы, цӕмӕй парламент бюджет куы иса, куы кӕна, уӕд уыцы бюджеттӕ, уыцы хъуыдытӕ куыд бахӕсса, афтӕ. Мӕн ма зӕгъын фӕнды стыр бузныг нӕ парламентӕн. Хӕрзӕрӕджы ахӕм уынаффӕмӕ бацыдысты Уӕрӕсейы Госдумӕмӕ, цӕмӕй бюджеты чи кусы, уыдонӕн сӕ къаддӕр мызд уа не менее уырыссагау зӕгъгӕ, не менее двух род. Ахӕм фарстадимӕ, ахӕм уынаффӕимӕ бацыдысты Уӕрӕсейы Госдумӕмӕ. Уӕрӕсейы Госдума ӕртӕккӕ хъуыды кӕны, загъта, социально-экономический обоснование дам скӕнут ахӕм, ахӕм уынаффӕйӕн. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ууыл кусынц, фӕлӕ иттӕг хорз уаид, уыцы уынаффӕ, уыцы хъуыды куы рцӕуид хъӕппӕрисӕй фидаргонд уый. Бузныг, Таймураз. Университеты конференцийы ныхас кодтат, цӕмӕй дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ ӕмгуыст кӕной профцӕдистӕ, ӕмӕ уыцы куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй Абон куыд фӕзӕгъынц, мах дӕр радзырдтам профцӕдисы кусджытӕ, разамонджытӕ, нӕ сӕрдар Хъасаты Таймураз дзӕбӕх доклад скодта ӕмӕ бамбарын кодта, цӕуыл кусӕм, уый. Радзырдтой дӕр уӕ ӕмкусджытӕ, журналистикӕйы уацхӕсджытӕ, уыдон дӕр сӕ хъуыдытӕ загътой, иумӕ нӕ куыд кусын хъӕуы, уый. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма ӕмбарӕм ӕй, абон цыфӕнды хъуыддаг дӕр куы скӕна, цыфӕнды бирӕ проект дӕр куы ацӕуа, ӕмӕ йӕ куы нӕ равдисой, адӕм ӕй куы нӕ зоной, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕгъӕн ис, уыцы мероприятие нӕ уыди конд. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мах цӕуыл кусӕм, нӕ мероприятие фылдӕр адӕмыл, цӕмӕй зоной фылдӕр, цӕмӕй уыной, социалон хызӕгтӕй дӕр пайда кӕной. Уымӕй пайда кӕной. Ӕмӕ ма ногӕй исты уӕхицӕн рахастат, ма нӕ басусӕг кӕ наукон практикон конференцийӕ кӕд ногӕй исты ног мӕнӕ ӕмгуыстады фарстатыл куы дзурӕм, уӕд дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ, ома. О, бирӕ, бирӕ хъуыдытӕ загътой, уыцы конференцийы чи архайдта, уыдон. Мӕнмӕ фӕнды цы зӕгъын. Ацы аз майы мӕй ацыди ӕппӕт Уӕрӕсейы профцӕдисты дӕсӕм съезд. Кӕцы нӕ республикӕйы уыди стыр делегаци, 10 делегаты уыди, уыцы съезды архайдтам. Уый Мӕскуыйы. Мӕскуыйы. Ӕмӕ уыцы съезды радзырдта нӕ паддзахады президент Владимир Владимирович Путин. Куы зӕгъон лӕмбынӕгӕй, уӕд афтӕ афтӕ загъта. Бирӕ куыстдзинӕдты, бирӕ администрациты дам сӕхи иуварс кӕнынц адӕмӕй, сӕхи иуварс кӕнынц профцӕдистӕй, нӕ сын уадзынц кусын профцӕдистӕн. Ӕмӕ, дам, уый, дам, ӕнӕмӕнг ӕнаккаг ми у. Паддзахад, дам, хъуамӕ ӕххуыс кӕна профцӕдистӕн кусӕг адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнын. Уый нӕ президент афтӕ загъта, ӕмӕ йӕ мах афтӕ се ппӕтӕн дӕр бӕрӕг кӕнӕм, цавӕр уынаффӕ хӕссы нӕ президенты хъуыды уый. Ӕнӕмӕнг уый раст хъуыды у. Таймураз, ацы аз Ирыстон, Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты федерацийыл мӕнмӕ гӕсгӕ сыххӕст ӕнхъӕлдӕн 102 азы. О. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтат? Нырма уже нын ацыди, иннӕ аз та нын уыдзӕн 103 азы. Уыцы бӕрӕгбон мах бӕрӕг фӕкӕнӕм июлы мӕйы. Ацы аз ӕрцыди ӕмбырд нӕ профцӕдисы галуаны. Ӕрбахуыдтам хицауадӕй дӕр парламенты уазджытӕ уыди, бӕрӕг кодтам. Чидӕр райста хӕрзиуджытӕ, Кады гӕххӕттӕ. Кады гӕххӕттӕ. Ӕмӕ нывныл ацыди, афтӕ зӕгъӕм. Таймураз, нӕ каналмӕ кӕсджытӕн ма фӕнысан кӕ, радзур ма, цал профцӕдисы нӕм ныртӕккӕ кусы, иу цалдӕр ма дзы ранымай. Уӕрӕсейы сты 42 профцӕдисы. Нӕ республикӕйы та стӕм 15 отраслевой профцӕдисы. Уый ахуырады къабаз. Ахуырады къабӕзтӕ, культурӕ. Зӕххы куыст чи кӕны, уыдон. Зӕххы куыст чи да, да. Уыдон 15 профсоюзы стӕм. Мӕ иугонд стӕм федерацийы, ӕмӕ иумӕ кусӕм. Алы отрасль дӕр ис хи хъуыддӕгтӕ, кӕд уыл алчидӕр архайы. Ер бюджетты сферӕйы мах кӕм кусӕм, уым, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй кусӕг ахуыр, ахуыр, ахуыргӕнджытӕ, наукон кусджытӕ сӕ фӕллойӕн исой нывныл мызд ахӕм иуыл кусӕм. Ӕнтысы уын исты? Зынтӕй, фӕлӕ ӕнтысы, цыдӕртӕ фентысы. Фӕлӕ хъыгагӕн зӕгъын хъӕуы, нӕ фӕстаг аз нӕ ахуыргӕнджыты мызд фылдӕр нӕ кӕны. Инфляци тетты фылдӕр цӕуынц, уӕлӕмӕ цӕуынц, фӕлӕ нӕ Уый канд нӕ республикӕйы тенденци нӕу. Уый да, о, уый, хъыгагӕн, ӕппӕт Уӕрӕсейы проблемӕ, ӕвӕццӕгӕн, у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фехъуыстай, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фӕндон бахаста, цӕмӕй ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй мызд фӕфылдӕр кӕной ахуыргӕнджытӕн. Ды куыд кӕсыс уыцы Уый мӕхӕдӕг уыдтӕн уыцы ӕмбырды, куы бӕрӕг кодтам День учителя, уӕд Битары фырт уыцы фӕндон рахаста ӕмӕ загъта, ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн цӕмӕй ссарой фӕрӕзтӕ. Цӕмӕй ссарой фӕрӕзтӕ, уый. Ахуыргӕнджытӕ, ахуырады кусджытӕ тынг зӕрдиагӕй, тынг ӕхсызгонӕй байхъуыстой ӕмӕ хъуамӕ кӕсыстӕм. Ды куыд хъуыды кӕныс, исты дзы рауайдзӕни? Хъуамӕ нымӕг рауайа. Битары фырт куы фӕзӕгъы, уӕд йӕ ныхасӕн у лӕгмӕ скӕны. Хорз, Таймураз, куы абарӕм абоны бон ӕмӕ мӕнӕ советон дуджы куыд уыди профцӕдисты куыст, исты цыбырӕй ма мын ӕй зӕгъ, исты ивддзинӕдтӕ дзы и, ома хицӕндзинӕдтӕ? Бирӕ ивддзинӕдтӕ, хъыгагӕн, бирӕ. Уӕд ӕнцондӕр уыди кусын. Уый тыххӕй мӕ се ппӕт дӕр уыдис профцӕдисы паддзахад ӕххуыс кодта профцӕдистӕн. Мӕ се ппӕт дӕр чи куыста, фӕллойгӕнджытӕ се ппӕт дӕр уыдысты профсоюзы уӕнгтӕй архайдтой. Уӕд ахӕм фарстатӕ нӕ уыди мӕнӕ гыццыл мызд фӕхуыздӕргӕнынӕн. Уӕд алчидӕр иста, цы бакуыста, ахӕм мызд. Сӕ куысты бынӕттӕ уыдысты ӕдасдзинады хъахъхъӕн куысты бынӕттӕ. Ӕртӕккӕ дӕр уыдоныл архайӕм. Фӕлӕ уӕд советон рӕстӕджы кусӕг адӕмы бартӕ фылдӕр хъахъхъӕн цыдысты. Кризис мӕнӕ 2008-ӕй райдыдта. Кӕд куыд сымахыл куыд сахадыдис кризис? Ну, бюджетты сферӕйыл афтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ сахадыди, фӕлӕ чи кусы производственной сферӕты, уыдоныл да фӕзынди, фӕзындӕр сты. Кӕмдӕр куысты бынӕттӕ фӕкъаддӕр сты, кӕмдӕр чидӕр йӕ куыст фесӕфта, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уый тынг ӕвирхъау хъуыддаг у, уый тыххӕй мӕ дӕ куысты куы фесафай, уӕд дӕ бинонты цӕуыл хӕсдзынӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый дӕр ахӕм нӕ вӕййы. Мӕ мах ууыл кусӕм, цӕмӕй мачи баззайа нӕ куыстӕй, цӕмӕй ахӕм ног куысты бынӕттӕ, цӕмӕй архайой, аразой, иуыл кусӕм мах дӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы разамынд цы социалон, экономикон рӕзты фӕндагыл ӕрлӕууыд, уый профцӕдисты хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз фӕндаг у, куыд Куыд ӕм кӕсы, раст фӕндаг у? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ разамонджытӕ архайынц, цӕмӕй социалон-экономический уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Хъыгагӕн, се ппӕт дӕр нӕ республикӕйы аразгӕ нӕу. Бирӕ хъуыддӕгтӕ цӕуынц Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕнӕ Уӕрӕсейы ӕххуысӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон ницы уыдзӕн скӕнын. Мӕн ма фӕнды уый зӕгъын, нӕ Уӕрӕсейы ахуырады профсоюз, профцӕдис ахӕм уынаффӕ рахаста ӕмӕ басидти Уӕрӕсейы хицауадмӕ, Уӕрӕсейы Госдумӕмӕ, цӕмӕй ацы дыууӕ азмӕ ахуыргӕнджыты ахуырады кусджыты мызд фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Ӕмӕ ууыл архайӕм, ууыл кӕсӕм, ӕвӕццӕгӕн ма хуыздӕр замантӕ хъуамӕ ӕрцӕуа ахуырадыл дӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг ӕрцӕудзысты, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Таймураз, фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кусгӕ къуырийӕ фондз бонӕй цыппар боны фӕнд кӕнынц саразын. Сымах та куыд хъуыды кӕнут? Уый Цавӕр цӕстӕнгас дарут уыцы фарстмӕ? Йӕ заманты советон рӕстӕджы фыццаг ахӕм хъуыды бахаста Сталин, нӕ паддзахады уӕды сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ уӕд йӕ хъуыды уыди афтӕ: адӕймаг, дам, хъуамӕ фылдӕр мызд иса, фӕлӕ йын рӕстӕг уа, цӕмӕй йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ бинонтӕм фылдӕр рӕстӕг цӕмӕй ӕрвита, цӕмӕй йӕхиуыл архайа, цӕмӕй куса ӕмӕ ахуыр дӕр цӕуа кӕна мӕ улӕфы дӕр. Мӕ раст хъуыды кодта. Ой, раст хъуыды у. Кӕд абон нӕ хицауад ахӕм хъуыды ис, уӕд дыууӕ къухӕй разы семӕ. Ацы аз дӕр фыццагӕм май раздзыстут акцимӕ ӕнхъӕлдӕнмӕ. Фыццагӕм май у стыр бӕрӕгбон. Кусӕг адӕм кусӕг адӕмы бӕрӕгбон. Советон рӕстӕджы хуынди День солидарности трудящихся. Ӕртыккаг гыццыл ӕндӕр номыл, фӕлӕ уӕддӕр мах рацӕуӕм демонстрацион бӕрӕгбон у. Чидӕр акци дӕр хон, акци дӕр ис схонӕн. Фӕлӕ рацӕуынмӕ нӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъӕм ӕргомӕй, плакаттимӕ, фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн мызды хабӕрттӕ, ӕдасдзинады хабӕрттӕ, куысты бынаты ӕдасдзинады хабӕрттӕ, ахӕм лозунгтимӕ рацӕуӕм. Мӕнӕ советон дуджы кой кӕд скодтам, уӕд мӕнӕ куысты мадзӕлттӕ, уӕ куысты мадзӕлттӕ афтӕ нӕ кӕсы, цӕмӕй сӕ иу гыццыл фӕиват или сыл бакусат, зӕгъӕм, профцӕдисты, цӕмӕй профцӕдисты уӕнгтӕ фӕсивӕд цӕмӕй фылдӕр уа, уыцы Иууылдӕр кусӕм ӕмӕ Куыд кусут иууыл там? Ерна университетты, Цӕгат Ирыстон паддзахадон университеты, Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон университеты. Уым нӕм ис нӕуӕнгтӕ, ис ӕрыгон студенттӕ архайынц профцӕдисы зылды. Мӕ уыдонимӕ кусӕм нӕ куысты хъуыддӕгтӕ сын ӕмбарӕм кӕнӕм, цӕмӕ сты профсоюзтӕ, ахуыр сӕ кӕнӕм еуыл. Ма фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыдон цӕуынц профсоюзы куысты адӕмӕн ӕвдисӕм. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, цыбырӕй ма мын фӕнысан кӕ Таймуразы фарстайӕн дзуапп ратт, ӕппӕты зындӕр ӕмӕ фӕкӕсинагдӕр къабаз дӕм цавӕр кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕппӕт зындӕр се ппӕт дӕр зын сты, уый тыххӕй мӕ абоны социалон Фылдӕр ӕргом цӕмӕ хъӕуы раздахын? Фӕлӕ фылдӕр ӕргом мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цӕмӕй адӕймаджы куыст, кусӕджы мызд фылдӕрӕй-фылдӕр цӕмӕй кӕна, афтӕмӕй. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, ӕгӕр гыццыл исынц нӕ кусджытӕ, сӕ мызд ӕгӕр гыццыл у. Мӕ сын гыццыл иумӕ фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕй паддзахад се ргом равдиса, ракӕса уыцы фарстатӕм. Зӕрдӕ дардзыстӕм хорз, хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ кӕй ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Бузныг, бузныг Таймураз, абон нӕм кӕй саккаг кодтай нӕ эфирмӕ, мӕ бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕппытӕ кӕй радтай. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Стӕй ма иу хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм азӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисы сӕрдар Тезиаты Таймураз. Ныхас кодтам республикӕйы профцӕдисты куыстыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект просто профстажировки хъӕппӕрисӕй ныр дыккӕгӕм аз студентты зонгӕ кӕнынц нӕ республикӕйы куыстуӕттимӕ. Абон дӕр Уӕрӕсейы финансон университеты цӕгатирыстойнаг хайады студенттӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы хӕрӕндоны куыстуӕттӕй иумӕ. Кӕимӕ базонгӕ сты, стӕй цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой, уый тыххӕй нын радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Мария Волик абон финансон-экономикон университеты студенттимӕ ӕрбацыд мӕнӕ ацы бынатмӕ, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгты базонгӕ кӕна хӕрӕндон куыд кусы, уыимӕ. Ӕрӕджы университеты разамынд балӕвӕрдта курдиат, цӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ бацархайой проект «Профстажировки» кӕй хонынц, уым. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты активистты хъӕппӕрисӕй проект «Россия – страна возможностей» аразджытӕ бацӕттӕ кодтой ахӕм цымыдисаг экскурси. Мах равзӕрстам нӕ республикӕйы куыстуӕттӕй иу, ӕрӕмбырд кодтам фыццӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм курсы студентты. Уыдон сты куыд астӕуккаг, афтӕ уӕлдӕр ахуырады программӕмӕ гӕсгӕ чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн ацы экскурси. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект «Профстажировки» кусы дыккаг аз. Ӕхсӕнадон архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм экскурситӕ тынг пайда сты. Студенттӕн сӕ бон уыдзӕн фидӕны сӕхицӕн дӕсныйад равзарын, уӕдӕ куыстуӕттӕ дӕр ӕвзардзысты дӕсны специалистты. Профессиональные стажировки посвящены. Ацы проект стыр ахъаз у нӕ студенттӕн, уӕлдайдӕр та техникон ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Фыццаджыдӕр фендзысты куыстуат цы хуызон у, уый. Дарддӕр та сӕ бон уыдзӕн стажировкӕ ацӕуын, стӕй та уӕд, кӕд студенттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уӕд равзӕрст бынаты кусын. Студенттӕн стажировкӕйы рӕстӕг дӕттынц ӕхца, ома лӕвар нӕ ахуыр кӕндзысты. Ныры онг уал финансон университеты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕрмагондӕй федтой куыстуӕттӕ. Ацы стажировкӕйы тыххӕй базыдтон мӕ преподавателей мӕнӕ нӕ фарсмӕ лӕууы, уый нын загъта, абон ам уыдзӕни стажировкӕ, цӕмӕй мах базонӕм фылдӕр ацы организацийы тыххӕй йӕ бизнес-процессты куыд цӕуынц, куыд кусджытӕ кусынц ӕмӕ кухняйы куыд алцыдӕр у, залы дӕр ӕмӕ цӕмӕй нӕ знанитӕ фылдӕр уой. Уымӕй размӕ ахӕм экскурси арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны завод «Разряд»-ы. Уыцы бынатмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы студенттӕ. Къутӕрты Айда Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Дыгуры районы полицейӕгтӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕнӕном салдаты цыртдзӕвӕныл Дигорайы. Бон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой ӕртыккӕгӕм декабры 1966 азы 25 азы сӕххӕст немыцаг ӕрдонгтӕ Мӕскуымӕ хӕстӕг куы ныппырх кодтой, уыцы бонӕй. Уӕд Мӕскуыйы Кремлы кадджын уавӕры ӕнӕном салдаты ӕндӕр ран баныгӕдтой. Фӕстӕдӕр дзы байгом кодтой мемориалон комплекс «Могила неизвестного солдата». Абон нӕ бӕстӕйы бархионтӕ дарддӕр тохы быдыртӕ агурынц, цы салдӕттӕ дзы баззад, уыдоны стӕгдартӕ. Арӕх нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ном сбӕрӕг кӕнын къухы бафты. Цӕгат Ирыстон, Мӕскуы, Ростовы облӕст ӕмӕ Краснодары крайы цӕрджытӕ Уӕрӕсейы гӕрзифтон тыхты аргъуаны арӕзтадон куыстытӕн сӕмбырд кодтой ӕппӕты фылдӕр фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй Псковы сӕрмагонд пресс-конференцийы фехъусын кодта хӕрзаудӕн фонд «Воскресенье»-йы генералон директор Александр Каншин. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕрмӕст ӕхца нӕ нӕ лӕвар кӕнынц адӕм, бирӕ куыстуӕттӕ дӕттынц арӕзтадон техникӕ дӕр. Ӕххуыс кӕнынц бирӕ адӕм, уыимӕ ма ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Александр Канчин ма куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Аргъуан хъуамӕ байгом кӕной иннӕ аз фарӕстӕм маймӕ. Ныртӕккӕ уал ӕрӕмбырд кодтой фараст милуаны бӕрц фӕрӕзтӕ. Аргъуан арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуйы хъӕппӕрисӕй. Сӕ ӕвӕрӕн бахастой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин, стӕй Уӕрӕсейы патриарх Кирилл дӕр. Аргъуан куы байгом кӕной, уӕд йе мхуызон байгом уыдзӕн историон мемориалон комплекс «Дорога памяти». Уым фыст ӕрцӕудзысты немыцы ӕфсады ныхмӕ чи хӕцыд, уыдоны нӕмттӕ. Ныртӕккӕ уал лӕмбынӕгӕй ӕмбырдгонд цӕуынц ӕрмӕджытӕ. Сергей Шойгу куыд загъта, афтӕмӕй ацы аргъуаны ӕрмӕст Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фесӕфт, уыдоны нӕмттӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ ма зӕххы къорийыл хӕстыты чи архайдта, уыдоны нӕмттӕ дӕр. Уӕрӕсейы сӕйраг гӕрзифтонг тыхты аргъуан хъуамӕ байгома 2012 азы ӕфсӕддон-культурон парк «Патриоты». Хорздзинад кӕнынмӕ цырд у. Ахӕм сӕргондимӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕрвылазон хӕрзаудӕн концерт. Снысан ӕй кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмы сӕрмагонд бонмӕ. Бацархайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны зындгонд артисттӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы сфӕлдыстадон къордтӕ. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты, уыдон иууылдӕр арвитдзысты, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнынӕн. Тагъд медицинон ӕххуыс кӕнӕ реабилитаци кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Ацы мадзал аразынц алы аз дӕр. Йӕ разӕнгардгӕнӕг у сывӕллӕтты реабилитацион центр «Алания». Нӕ Ирыстоны адӕм, Хуыцауӕн фарнон бадзурӕнт ӕмӕ дзӕбӕх ӕнӕнизӕй уӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕнӕнт. Абон махӕн нӕ цуры чи ӕрбалӕууыдис ӕмӕ йӕ армыдзаг чи лӕвар кодта нӕ рынчын сывӕллӕттӕн, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цы кӕстӕртӕ сын ис, уыдон сын ӕнӕнизӕй, ӕнӕмаст, ӕнӕфыдбылызӕй рӕзӕнт. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Стелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.